Ane, a, a, ane. Ane, a, ane. Ane, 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 nan kaduo. Pacah saribu danga malam ko. Bagai raso malam kini. Kok itu nan batanyo sadang mancari malam kini. Jadi ibu apokoh kini nan cocok? Baitu bana, oi nak didendangan. Batuih rancak, keleng apo nokok, ka kayu lapuak udah lapekan. Batuih rancak, keleng apo nokok, ka kayu lapuak udah lapekan. Jadi pacah saribu, ka Datuak. Dari pacah saribu, baliakan ka ibu sabanta ko baliak, tapi ndak sekadar ondeh-ondeh sajo doh, Bu. Agiah ah nyo saketek, ondeh ah. Ah, bukan pacah saribu nyo. Ane, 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 ayo dai. Tolong dangalah jaleh-jaleh. Bialah kami nak badendang, tadanga maonde-onde, pacah saribu taragak pulo. Awak bagurau samalam kini, kai nambek duduak bamanuah juo. Kok baniaik capeklah kini, marago biduak tak banan kodo. Oi, kok baniaik eloklah kini, marago biduak tak banan kodo. Babaliak ka sabanta ko baliak, tanyo dari pacah saribu. Lah didanga ondeh-ondeh ibu sabanta ko. Cuma batanyo pacah saribu dulu, itu ondeh-ondeh sadang barando tu, Ibu, atau ondeh-ondeh sadang balaki? Nah, ni ibu ka manjalehkan. Pacah saribu, tolong dangakan. Malam kini dek lai tibo. Oi, kalau itu nan uda tanyokan, tantu bisa uda mambedakannyo. Oi, kalau itu, oi, nan batanyokan, tantu bisa pacah saribu mambedakannyo. Iyolah, ditinggalkan pulo lah dulu. Kan dari pacah saribu. Diputa lingkok balambaliang, barikuik kito naiakkan kandak dari Ketua Mahendra dari Padang Panjang. 20.000 lagu bakandakan Raimah Tanjuang kandak dari Ketua. Salam bapagurau samalam suntuak kapado dunsanak nan basamo. Ucapan salamat untuak kaduo mempelai. Semoga hidup bahagia. Ko rusuah lo lagunyo ko buliah. Organ ko? Oh, baklasik. Bakandak lai nan ka buliah, agiah lagu Raimah Tanjuang, Ketua bana manggandakannyo. Di siko hati mangko ka sadiah, dicaliak di urang niaik lah lansuang, nan di awak antah dima tabedo. Sadiah lagu Ketua. Oh, duit. Iko lagu Raimah Tanjuang, Raimah. Dima baniaik namuah lansuang nan kanduang, oi, dek tacinto. Paminanduan kito nan kanduang. Barikanlah kini kecewa, cewa lai di Padang Panjang samalam ko, nan kanduang era imai. Lah dicubo tagak bakisah baraimak, oi, namun ati taibo juo nan kanduang era imai. Dari kasidah, dipapanjangkan lagu nan iko, buleh naiak agak salamu buleh. Tolong buleh. Oh, amak tu bakandak buleh. Kalau amak bakandak ka buleh nyo kandak. Ah, iyolah buleh. Lah nyanyi urang bakandak. Iyolah buleh. Lagu yang lain. Oi, diagiah kandak kecewa nan kanduang, oi, oi, bamintak lagu nan iko nan kanduang, oi, oi, kamalah diagiah nan kanduang, oi, di nan datang ka taruang jiwo lah ko tiwan nan kanduang. Kok buleh rancak badendang di kanduang, oi, induak-induak bakandak pulo nan kanduang, oi, rai. Sio-sio sanduak pangadang ketua, oi, jaleh angin dirananginyo nan kanduang, oi, rai. Dari Taman Alai datang, otuan ai Pacah Sari, pulai pulo, otuan ai nan kanduang. Ati kanduang alah ditenggang, otuan ai batin denai, agak pulo rai ma, oi, nan kanduang. Angkak buruak, angkaklah buruak dari lain. Dapek bagai bawa samalam, kuala kutiwan, Sayuik nak samo kito, Nan kanduang, oi, kok tak sampai ka bajiwo, lah kok tiwalah kanduang. Yo, Ajo Cakra, samo dalam tu lah kito duduak. Tando ati indak barubah. Silakan marapek. Buliah caliak dakek, Pak? Buliah. Naiaklah, Pak, ka ateh. Ketua dari Padang Panjang, kanduang, oi, rintang di hati, oi, samalam korai mau, oi, nan kanduang. Oi, lah nyato galombang gadang ketua, oi, angko biduak bakayuah juo nan kanduang, oi, rai mau. Oi, ketua bana bakandak, patiwalah ka pinang tu, walai pilo pamirai da cakrai. Oi, dilahia nan elok galak, patiwalah di dalam ramuak kasadonyo, patiwalah nan kalua. Dari Mamalin Jayo, dipapanjangkan lagu nan iko, ulang dek Meri agak sanabu lai. Kalau buliah pintak jo pinto ko Meri, manumpang manyalek pulo Mamalin Jayo di lagu nan iko. Meri, manumpang manyalek lagu nan iko. Oi, ketua bana bakandak, patiwalah, oi, Mamalin Jayo lai tibo pamiro, oi, Oi, dilahia nan elok galak, nan kanduang, oi, di dalam ramuak kasadonyo, patiwalah rai mai. Oke, masih dipapanjang lagu Rai Makan tu. Dari Papundan tu, dipapanjang lagu nan iko, cuma batanyo saketek dulu ka Mak Malin Jayo. Rancak bajaleh-jaleh Mak Malin Jayo. Manyalek ka Meri kato Malin Jayo, atau manyalek lagu nan iko? Rancak jaleh Mak Jayo. Oi, Mak Jayo, bajaleh-jaleh, oi, Mamak, oi, jalehkan babakeh ambo nan kanduang, oi, rai mau. Dari kampuangan kami, kami nan kanduang, oi, kiro tasingga bana punyo Mak Jayo, oi, nan kanduang. Dari Mak Jayo. Kato bajawek dari Mak Jayo, bapasan ka Kapundan Tuo. Tantu manyalek je lagu nan iko ka Kapundan Tuo. Kalau manyalek ka Meri tu ndak ka mungkin lagu dipapanjang. Ado di sinan Mak Jayo duduak, oi amak, oi, elok kamari, oi, melah kito, oi mamak, oi. nan kanduang. Dilahia kami Tuan pujuak ketua, oi, di batin dapek kami baco nan kanduang, oi, rahim. Iyolah ketua, iyolah panjang pulo kandak dari Ketua Mahendra dari Padang Panjang. Lah lapeh pulo panarakan malam kini. Iyo nan samo buliah, barikuik kandak dari Mak Tiar, 20.000 lagu bakandakan Sabu Manurai. Dengan ucapan salamat bagurasa malam suntuak kapado dunsanak nan basambo nan lai tibo. Indak basipak jo basisiah, indak bainggo jo babateh. Salam dari Mak Tiar. Ucapan salamat untuak kaduo mempelai, semoga hidup bahagia. Lagu panarakan Mak Tiar, Sabu Manurai. Batuak ai lah ilang bunyinyo, tingga lai. Namo bunyinyo? Iko ado Dajan Cakra. Kalau kecek Cakra, sabu-sabu je. Eh, Dajan Cakra. Apa niang lah tu? Yo, Pekanbaru. Prima Gurau ni acara di Pupuak Pariangan. Ah, tolong Mak Cayo. Ni tambah dari Mak Cayo. Sabu Manurai. Ni sakaligus ko, ndak babeda lo. Jo sabu tu sajo. Ah, beko Manurai namo dia tu. Hah? Dah, tentu Mak Tiar tu. Tukang panciang. Tukang panciang. Tukang panciang. Ikan ni boleh. Tukang panciang tu lah. Ah, gelehkan sajo karatok sabu. Dia pakai sabu jo. Asal indak sabu-sabu. Hei. Ya, Mak. Apa manang boleh? Kini nak pandai. Boleh ni lah. Eh, baru kaluar panas sama. Pada tu, Pepi. Tak tulang, Agiahlah karato, kok sabu yang kuaso, adinda yang kalah di Kayu kali duo laju, laju laki sampai ka barang ragu den limo. Tanang aruah, urang babagian tinggo jalan. Ai, jadi anak panti, kami nak janji tapi sama. Wai nan pai bahati rusuah, wai nan tingga talamak makan. Lai rami kito dah, datang samo bagirau sama. Alam ko samalam ko nan ko. Ka malawan sai kaba, tenggang lai dunsanak lengah. Api ulo rusuah den inyo. Bakandak ka kami bari, bagirau samalam nangko, di manyo kini nyo kini. Tiok rusuah tiok manangih, barangka sadang aia mato. Di manyo kini nyo kini. Oi, bamintak karato, kok sabuik ambiak lah bamandiang, jiwa bamandiang jiwa tu. Sadang basai sabalah, aduh, dunia tapacik dinan, an kayo jo nan kayo makan. Lai rami kito nan datang, oi, mandanga tigo jo mudo, tigo jo mudo makan tigo. Ratak tangan bana nan malang, tiok bagantuang lapeh juo, lapeh juo makan. Dari Macayo, dipapanjang di motor lai. Ka lagu Rato Sabu. Cubo bakandak sakali dek ka Bule. Tolong Bule naiakan salagu lagu nan iko. Pariangan ai, Pariangan Batu Sangka, tapi lah. Namonyo lah lagi kurang panjang. Pariangan, Bang. Tolong gadang. Itu kalabiahannyo Bule malam kini ko Macayo. Lah mulonyo induak bakandak, indak jo naiak, apak-apak indak jo. Ha, beko nyo naiak surang jo, kan? Sasudah lagunyo iko, nan takumpul kandak dari induak-induak, tasarah jo Bule lah lagunyo sudah iko Bule. Bang Haji, ya, dakek simpang Kapuang Baru, Sungai Kuah. Asa badendang candonyo. Iyo, Bang Randy. Oi, Bang. Elok sini, Bang, nah. Ditulak bana kian, andarih nan tanang juo mah, anguih ikan lengek den timo. Kami Sri nampak dek Bang Randy. Nyo kami Sri, Bang Sri namonyo. Amak kami, oi amak cayo, kok duduak lagi maluang. Oi amak, di Buleh agiah lah sarabu, buleh. Kito tinggakan dulu kandak dari Madian. Lah jadi cako. Iyo kandak dari induak-induak. Tolong buleh mambaokan lagu buleh, tasarah di buleh sajo. Barang lah, anu, asal buleh bahagia, ati induak-induak sanang. Ah, barang lah. Ai, nak ka mamblok. Dah abang ni. Ai, ka mamblok. Ai, blok bang yo. Jangan ka macam ni, yo. Dia pandai macam ni surang. Buleh. Kami Sabananyo bukannyo ambo ndak namuah nyanyi, Mak Balin, ya. Tapi? Uda ambo di siko. Awak kalau lah dakek urang pandai, ilang kapandaian awak balagu. Baduo jo uda tu. Ah, bitu lo si bule ko. Iyo. Kalau dakek urang nan pandai, awak bodoh sakali. Ah, iyo. Kalau dakek urang bodoh, awak kena santiang tu. Baduo jo uda sakali. Uda Cakra tu. Ko, maaf ya, Mamak Do, Mamak Do, Uda Cakra. Serius lah ko, ayo ko tak i-blok lah. Ayo i-blok. Ado dulang, Bu. Ambo lapia baduo di siko. Aduh, Uda John Cakra, Bu. Eh, bintang tamu kami. Atau lagu pakai rogen. Pakai rogen, kecek induak-induak le, bule ko lah, pakai rogen. Asal mati live goblok. Ai dia mancaliak lah. Ai dia mancaliak lah, ai mati. Itulah sabananyo Pak Cakra ko mangadu tadi. Ndak tibonyo tadi santiang awak manyanyi. Salah saing nyo bule mah. Bule, dia bule. Antahlah bigu ndak jaleh, padahal suaro rancak dah awak pado dinyo. Iya, iya. Tahap pulo lah bigunyo urang tu. Tabaliwik bukuak bule. Baun kan mungkin rancak awak pado baliau. Tapi antara lah bigu. Eh, kameranyo madok ka situ, lamo, lamo, lamo nah, lamo nah, ha, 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 ha. Capek. Lah, makasih, nyo lah habis. Eh, lah habis. Kalau di Ko ambo pinjam lagu Uda Cakra ciek. Mungkin lagu ko sabananyo Pak Cakra namo lagu, tapi urang siko ndak ado nan tahu. Nah, dan ndak dibalinyo tu urang lagu tu. Nah, ambo malagu. Oi, oi. Lima, Pak Tara. Lima, Pak Tara. Dari Pacah Saribu ka Pundan Tuo, taruih bule naiak dulu. Itu lo kalabiahannyo bule ko. Lah barangkali apak-apak bakandak naiak, babaso bule. Tibo giliran induak-induak manyuruah naiak, kateh sajo bule. Panjang taruih bule. Lancik, Besti. Kira lancik ai, terhadap dia. Barati Pak Cakra, apak mambaleh-nyo tu. Ah, kan lah modal bule baliak. Ya, memang untuk baleh lah, modal apak tas kamari. Kandak apak-apak Pak Cakra lagi, ya. Jadi kalau kandak induak, bule lagi, ya? Ndak apa-apa. Iyo. Ah, bola sadang di kaki bule, arak di bule dulu, ah, gol kan di bule sakali. Sudah, cara langsung aja, vlog. Cak, jangan beko aja, vlog. Oi ama, oi ayah, maafkan den nan basalah. Kok den danga dulu, kato ama ayah, mungkin kini den lah sarjana. Oi niniak, oi datuak, den tak namuah jadi bujang labuak. Tolonglah tunjuakkan ka mano kaki den langkahkan. Kini malu, den lah malu, dek amak tu balun babinatu. Indak nyo dapek pulang bagamu, inyo bakandak bacucu baru. Up. Pak Pundan Tuo. Sia nan curhat ko. Dari Pacah Saribu, dipapanjang naiak bule baliak, mandanga syair lagu bule sabanta ko, mandanga mamak bakandak cucu baru tu, nan Pacah Saribu, iyo taragak lah bantuak itu bule. Nah, naiak bule baliak dulu. Itu indak dapek akal, Pak. Agak sandik pasal sagini. Baka main dah. Labiah taruih. Labiah, taruih, alah dapek ko bini baru. Eh, bini baru. Kadang-kadang salah lo, Pak. Awak pasan dari Mak Cakra dulu itu. Kalau alun abih nasi sapiriang lai, jan ka baniaik nak batamu. Susah memang susah, kalau awak indak sikola. Nan malam barakojo, urang batanyo ijazah. Payah memang payah, di dunia ndak babiaya. Nak malamar inyo, abaknyo mintak pitih bajuta. Dulu den disayanginyo, kini kok den langsuang cinto. Den jo anak urang kayo, awak musikin apo kadayo. Dek awak indak mancari, dek tengok inyo lah mulai bonci. Dek awak indak bapitih, urang kayo juo yo nan basoki. Susah memang susah, kalau awak indak sikola. Nak malamar inyo, abaknyo mintak pitih bajuta. Lah, tu buleh. Itu bisanyo Pak Cakra. Iyolah, buleh. Samantaro maaf ya, buleh. Kok lagu-lagu Pak Cakra, maaf ya, Pak, ya. Mudah-mudahan bisuak laku, bagi-bagi jo ambo pitih. Iya. Ko Pak Cakra diado di siko. Itu yo buleh. Ha. Ko kandak dari Pacah Saribu. Pak Cakra diado di siko, tolong pulo di apak dulu dendangkan duo ka lagu. Ha? Pacah Saribu. 900 ko. Berarti inyo pacah 1000. Ha? Ha, itu lo lah buleh, babulek lo ka buleh, lah buleh. Ah, ko giliran apak, apak pulo. Giliran buleh, buleh ko. Itulah Pak Cakra tu lah. Ya, kalau lah pacah 1000 tu, malah 850 tadi lah. Itulah Pak Cakra. Ah, tolong Pak Cakra. Permintaan serius mah. Pernah mendengar. Permintaan kami. Ah, tu dia boleh je, buat boleh lah. Boleh ke boleh mah. Gita, di ma saya? Di ma Gita acara? Di ma acara dia? Lagi akan musik judul boleh. Kaduo talago. Ah, main dah tukang talagonyo, Cik. Tukang talago amuahnyo nah. Gemit tu boleh selesai. Lagunyo ndak oke, ndak mau. Menyimak dulu. Ya. Duo talago lah, boleh dah. Pak Mir. Sudah lah. Guguk Pariangan. Sudah lah ada Cakra tu. Sani. Sani. Pak Cakra. Batu. Dari Pajorong dipapanjang lagu duo talago ko. Sasudah iya ko, naiak pulo naiak tangga ko, ko lai rancak pulo talagonyo. Itu pasan dari Pajorong. Kok lai rancak talagonyo? Jayo. Dipapanjangkan lagu nan iko, naiak nan di tangah ko agak sanang bulai. Cubo pasan bana dari Mak Jayo. Nan pajorong, jan disabuik-sabuik jo lai. Sabab kan baa baitu, dirameh dek bini jo beko. Tu pasan dari Mak Jayo. Daripado kanai rameh lo dek bini pajorong, jan disabuik jo pajorong. Kato bajawek, dek pajorong, kalau jo nan kini ko, bia dipiciak, bia dirameh, biapun dikabek sakalipun, tetap jo nan kini ko jayo jo, dari pajorong. Dari Mak Jayo. Dari Mak Jayo, kalau cando itu agak agiah jo dek pajorong jo Meri. Tanyokan banalah dek Meri, baa ati pajorong ko. Indak ati kareh paruik batampuang beko. Tanyokan dek Meri. Barikuik kandak dari Paguron Tambangan. Lagu bakandakan Condong Mato ka Nan Rancak, Condong Salero ka Nan Lamah. Tapi tolong di lagu nan iko goyangkan bahu saketek. Tu kandak dari Paguron Tambangan. Ayo cari lirik di, banta di.